Teile kõigile on öeldud, et te ei suuda teha midagi, mida te väga tahate teha. Te olete inimesed. Eksimine. See on põhjus, miks te sellel hetkel ei suutnud teha, mida te tahtsite teha. Eksimine on see, mis teeb meist inimesed. Sa eksid, sa langed. Aga siis sa tõused ja jätkad tugevamana. Sul on sees see tahe murda, barjäär, mis takistas sind esimene kord. Sa tõused ja jätkad, sest sa tahad tõestada maailmale ja ise endale, et sa suudad seda. Sa oled tugev. Sa ei anna alla, sest keegi ütles sulle, et sa ei saa. See keegi on juba alla andnud. Aga sina, sina ei ole see keegi. Sa oled palju võimsam. Miks? Sest sa jätkad. Öelda, kui mis tahetaks. Sa jätkad ja mis sest, kui sa esimesel, teisel ja ka kolmandal korral ei õnnestu? Mis sest, kui sa kohe ei saa, mis sa tahad? Mis sest, et sa pead vaeva nägema? See paneb sind unistama ja lootma. Unistus ja lootus ongi just need asjad, mis eristavad meid loomadest. Sa oled inimene, mitte mõtetu eksisteeriv lihakeha. Sul on eesmärk, mille sa ise oled endale püstitanud. Sul on tahe, sul on lootus. Sul on tahe tõusta ja jätkata. Ärge andke kunagi alla. Tõuse, kui oled langenud. Näita maailmale, milleks sina võimeline oled. Näita, et sa suudad seda. Näita, et sa ei anna alla. Näita, et sa oled inimene.